On dit que la mer donne et que la mer reprend. Ce jour-là, elle m'a tout pris. Et pour tout ravoir, j'ai dû lui vendre la seule chose qu'il me restait, mon âme. Je m'appelle Yannick, et voilà mon histoire. Ce n'est pas une légende qu'on se murmure au coin du feu, ni un conte pour faire peur aux enfants qui s'approchent trop des falaises. C'est le fardeau que je porte, un poids aussi lourd et froid que les abysses où je vis maintenant. Avant le grand silence, il y avait son rire. Le rire de mon fils, Élouan. Son rire, c'était un son plus précieux que toutes les perles de tous les océans, un écho clair qui se mélangeait au chant des mouettes et au bruit des vagues sur la coque de ma vieille barque. On vivait dans un petit village de pêcheurs en Bretagne, un de ces endroits où on ne sait plus où la terre s'arrête et où la mer commence. Ma vie était simple, elle suivait le rythme des marées. Je n'étais pas riche, non, mais je me sentais l'homme le plus chanceux du monde. Chaque matin, le visage endormi d'Élouan était mon premier soleil. Il avait les cheveux blonds comme le sable et des yeux couleur océan par temps calme. Il était mon ancre, mon port. Sa mère nous avait quittés, emportés par la maladie quelques années plus tôt. Depuis, on n'était plus que tous les deux. Deux âmes dans une petite maison blanche aux volets bleus, face à l'immense mer d'Iroise. Je lui apprenais les noms des vents, le secret des nœuds marins, et surtout, le respect de la mer. Elle nous nourrit, Élouan, je lui disais en réparant mes filets. C'est notre mère à tous. Mais ne lui tourne jamais le dos. Elle est puissante, imprévisible. Il m'écoutait, les yeux brillants, ses petits doigts essayant de m'imiter. Le soir, je lui racontais des histoires de marins, de kraken et de cités englouties. Mais il y a une chose dont je ne lui parlais jamais, les sirènes. Dans notre coin, les légendes sur les Marie Morgan, ces fées des eaux, étaient partout. On disait qu'elles étaient d'une beauté à vous couper le souffle, mais avec un cœur aussi froid que les courants du fond. Dans les tavernes, on chuchotait des histoires de pêcheurs disparus, attirés par un chant un soir de brume. Je ne voulais pas que ces peurs s'ancrent dans sa tête. Pour lui, la mer devait rester une aventure, pas une menace. Je me souviens d'un après-midi. Le soleil était doux, la mer, un miroir. On était sur la plage. Élouan, qui avait tout juste 7 ans, avait bâti un château de sable magnifique. Il riait à plein poumon en voyant la marée monter et remplir les douves de son petit royaume. Je le regardais, le cœur débordant d'un amour grand comme l'océan. À cet instant précis, rien d'autre n'existait. Si j'avais su que c'était l'un de nos derniers moments, je l'aurais gravé plus profondément encore dans ma mémoire. Je l'aurais enfermé à double tour au plus profond de moi. Le changement, il est arrivé d'un coup. Comme une claque du vent du nord, sans prévenir. Le ciel, si bleu le matin, est devenu noir en moins d'une heure. Les vieux du port plissaient les yeux. Mauvais temps, grognait-il. Tempête de noroît. La pire. J'aurais dû les écouter. J'aurais dû rentrer et tout fermer. Mais Élouan était fasciné. Jamais il n'avait vu l'océan comme ça. Bien à l'abri, il regardait les vagues monstrueuses s'écraser sur la jetée. Son visage était collé à la vitre, ses yeux grands ouverts, entre la peur et l'émerveillement. Et puis, il l'a vu. Un petit bateau, celui de Ronan, notre voisin, qui se battait pour rentrer au port. Le moteur avait dû lâcher. Il était à la merci des vagues. Je n'ai pas réfléchi. Juste cet instinct stupide qui pousse les marins à s'entraider. Je me suis rué dehors. Reste ici, Élouan. N'ouvre à personne. J'ai crié plus fort que le vent. Je n'ai pas vu qu'il m'avait suivi. Pendant que je courais sur la jetée avec d'autres hommes, une vague, plus grosse que toutes les autres, a tout balayé. Je me suis agrippé à un taquet, le corps en miettes, l'eau salée me brûlant les poumons. Quand j'ai enfin pu regarder autour de moi, je l'ai vu. Élouan. Au bord du quai, trempé, terrifié, sa main tendue vers moi. C'est là que je l'ai entendu. Pas un cri. Un son. Une note, pure, obsédante, qui a percé le bruit de la tempête. Mon sang s'est glacé. Et puis, je l'ai vu. Juste sous la surface, près de mon fils. Une silhouette à la peau pâle, presque lumineuse, avec de longs cheveux sombres. Elle a levé la tête. Je n'ai vu que ses yeux. Des yeux verts, profonds, anciens et sans aucune chaleur. Et là, une autre vague. Massive. Elle s'est dressée, menaçante, comme une main liquide prête à s'abattre.
J'ai hurlé son nom. La vague s'est écrasée. Quand l'eau s'est retirée, il n'était plus là. La jetée était vide. La mer avait emporté mon fils, et mon souffle avec. Ma vie. J'ai crié jusqu'à ne plus avoir de voix. J'ai cherché dans les vagues jusqu'à ce que mes yeux me brûlent. Rien. Il avait disparu. Emporté. Volé. Tout s'est effondré. Le bruit de la tempête a laissé place à un silence assourdissant dans ma tête. Les jours suivants sont un brouillard. Les voisins passaient, m'apportaient une soupe que je ne mangeais pas, me disaient des mots que je n'entendais pas. Ils parlaient de noyades, d'accidents. Mais moi, je savais. Je savais ce que j'avais vu. Ses yeux. Ce chant. Ce n'était pas la mer qui avait pris mon fils. C'était elle. Après ça, le temps n'avait plus aucun sens. Les jours, les nuits, tout se mélangeait en une longue agonie grise. Ma maison, autrefois pleine de rire, était devenue un tombeau. Chaque objet me le rappelait. Le deuil aurait dû me détruire, mais à la place, une rage froide et une certitude folle ont grandi en moi. Il n'était pas mort. Il était quelque part. Prisonnier. Chaque nuit, je retournais sur la plage. Je n'appelais plus son nom. J'appelais son ravisseur. Je hurlais face à l'océan, je la maudissais, je la suppliais. Le village disait que je devenais fou, mais ça m'était égal. Et une nuit de pleine lune, elle a répondu. La mer était d'un calme plat. J'étais assis sur le sable, épuisé, brisé. Une lueur froide a commencé à monter des profondeurs. Et elle est apparue, sortant de l'eau sans faire une ride. La créature de la tempête. Une sirène. Sa beauté était inhumaine, parfaite. Sa peau pâle, ses cheveux noirs, sa longue queue couverte d'écailles qui brillaient sous la lune. Et toujours ses yeux verts, profonds comme l'océan, remplis d'une tristesse millénaire. Sa voix a résonné, pas dans mes oreilles, mais dans ma tête. Tu m'as appelé, mortel. Ta peine fait trembler mon royaume. Rends-le-moi, j'ai suffoqué, les larmes coulant enfin. Je t'en supplie, rends-moi mon fils. Elle a incliné la tête. Il n'est pas mort. Je l'ai sauvé des vagues. Il est en sécurité. Un espoir insensé m'a transpercé. Laisse-moi le voir. Ramène-le. Un sourire sans joie a touché ses lèvres. Il ne peut pas revenir. Il appartient à la mer maintenant. Le monde de la surface le tuerait. Mais, il y a un moyen pour toi de le revoir. Et c'est là, sur cette plage déserte, qu'elle m'a proposé son pacte. Je pouvais la rejoindre dans son royaume sous-marin et voir mon fils tous les jours. Mais le prix était total. Abandonner ma vie d'humain. Pour toujours. Devenir son serviteur, lié à elle, sans jamais revoir le soleil ni respirer l'air du monde. Oublier le goût du pain, la chaleur du feu. Mon âme lui appartiendrait. Tu seras mon gardien, sa voix a chanté dans mon crâne. Tu veilleras sur mes trésors, et en échange, tu auras la seule chose que tu désires, voir ton enfant. C'était un choix monstrueux. L'esclavage éternel dans un monde froid et silencieux, ou une vie libre sur terre, mais vide, hantée par le fantôme de mon fils. Est-ce que c'était vraiment un choix? Pour un père, est-ce qu'il y a même une seconde d'hésitation possible? J'accepte, ai-je murmuré. La sirène s'est approchée, sa main froide sur mon front. Que le pacte soit scellé. La douleur fut fulgurante. Comme de la glace liquide injectée dans mes veines. Mes poumons se sont remplis d'eau, une eau qui, par miracle, ne me noyait pas. Mon corps a été tiré vers le fond, dans le noir absolu. Je sentais ma peau changer, devenir plus dure. Le monde du silence m'avalait. Je tombais, dans ma nouvelle vie. L'arrivée dans son royaume a été un choc. Une cité creusée dans une faille abyssale, faite de corail aux couleurs folles et de carcasses de navires. La lumière venait d'en bas, de créatures bioluminescentes qui flottaient comme des lanternes vivantes. Aucun son, juste la vibration des courants profonds. La transformation était terminée. Je respirais l'eau. Je voyais dans le noir. Mais j'étais plus lourd, comme si la pression de l'océan pesait sur mon âme. La sirène, Morwena, m'a guidée. Elle n'était pas cruelle. Juste, indifférente. J'étais comme un outil qu'elle venait de se procurer. Mon rôle était simple, garder sa salle des trésors.
Une grotte immense remplie de l'or et des joyaux des navires coulés. Mon travail était de polir ces richesses. Un travail absurde, sans fin. Au début, je n'ai pas vu Hélouan. J'obéissais, le cœur en suspens. Et puis un jour, je l'ai aperçu. Il jouait dans un jardin sous-marin. Il nageait avec une grâce nouvelle, poursuivant des poissons argentés. Ses cheveux blonds avaient des reflets verts. Sa peau était plus pâle. Mais c'était lui. Il riait, un rire silencieux que je pouvais deviner. Mon cœur s'est brisé une deuxième fois. Il était vivant. Il était heureux. J'ai essayé de l'appeler. J'ai ouvert la bouche, rien. Je me suis avancé, mais une barrière invisible m'a repoussé. Morwena est apparu. Tu peux le voir, comme promis, sa voix a résonné. Mais tu ne peux pas l'approcher. Il ne se souvient plus de la surface. Il ne se souvient plus de toi. C'est le prix de sa sécurité. Ces mots étaient des poignards de glace. J'avais tout abandonné pour le voir, et maintenant, j'étais un fantôme dans son paradis. Les cycles de lumière et d'obscurité ont passé. Des jours? Des mois? Des années? Je ne sais pas. Je suis devenu une routine de servitude et d'observation. Chaque jour, je le regardais de loin, caché. Je le voyais grandir. Changer. De petites membranes poussaient entre ses doigts. Son rire se faisait plus rare, remplacé par une sérénité aquatique. Il devenait l'un d'eux. Et c'est là que le doute a commencé à s'infiltrer. Un poison plus corrosif que l'eau salée. Avais-je bien fait? En vendant mon âme, avais-je seulement acheté un billet au premier rang pour le voir m'oublier? J'étais son père, et j'étais devenu un étranger. La torture de cette distance est devenue intolérable. Une nuit, une idée a germé. Je devais briser le pacte. Je devais lui parler, lui rappeler notre maison, le soleil. Même si ça devait nous tuer tous les deux, je ne supportais plus ce silence. J'ai attendu que la cité dorme. J'ai forcé la barrière invisible. C'était comme nager contre le courant d'un fleuve en furie. Chaque mouvement était une torture. J'ai atteint son alcôve. Hélouan, j'ai pensé de toutes mes forces. Il a ouvert les yeux. Des yeux plus larges, qui brillaient dans le noir. Il m'a regardé sans me reconnaître, avec une simple curiosité. Hélouan, c'est moi. C'est papa. J'ai tendu la main. Une force m'a projeté en arrière. Morwena était là, son visage calme déformé par une immense tristesse. Insensé, sa voix a tonné. Tu veux tout détruire. Il est mon fils, ai-je projeté. Tu ne peux pas me l'enlever. Son rire résonna dans ma tête. Un son amer. Te l'enlever? Je l'ai sauvé. Les courants portent des prophéties, pécheurs. Ce jour-là, si ton fils était resté sur terre, il était condamné. Une maladie que vos guérisseurs ne pouvaient pas soigner l'aurait emporté avant la prochaine lune. La mère l'a pris pour le protéger de ce destin. Je suis restée figée. Je ne vole pas les enfants, a-t-elle continué, sa voix pleine d'une douleur ancienne. Je protège les innocents que la surface condamne. Le ramener là-haut, maintenant? L'air brûlerait ses poumons. Le soleil le rendrait aveugle. Tu le tuerais. Ton amour humain, possessif et ignorant, le détruirait. Ces mots, ils ont soufflé sur le feu de ma révolte, ne laissant que des cendres froides. La vérité était là, écrasante. Mon vrai sacrifice, ce n'était pas de devenir esclave. C'était d'accepter ça. Je devais accepter qu'il soit en sécurité, heureux, et que ce bonheur, il dépendait de mon absence. Pour vraiment le sauver, je devais vraiment le perdre. J'ai regardé Hélouan, qui observait sans comprendre. Et j'ai compris. Mon choix final n'était pas entre la fuite et la servitude. C'était entre mon désir égoïste et mon amour inconditionnel de père. Lentement, j'ai reculé. J'ai regardé Morwena, et pour la première fois, je n'ai pas vu une geôlière, mais une autre âme en peine. J'ai incliné la tête. Je comprends, ai-je transmis. Je serai son gardien. De loin. La colère de Morwena a disparu, remplacée par une compassion infinie. Elle n'a rien dit, mais je savais que le pacte avait changé. Je n'étais plus un esclave. J'étais un gardien. Depuis, ma vie a trouvé un nouveau sens. Mélancolique, douloureux, mais intense.
Je polis toujours les trésors de Morwena, mais mon vrai travail, c'est de veiller sur mon fils. Je suis l'ombre qui s'assure qu'aucun danger ne l'approche. Je suis le courant qui le guide vers les plus beaux jardins. Il ne saura jamais que son ange gardien est son propre père, un homme qui a renoncé au soleil pour qu'il puisse vivre sous la mer. Parfois, il regarde vers la surface, vers cette lueur lointaine. Je me demande s'il ressent l'écho d'une autre vie, le souvenir d'un rire sur une plage. Peut-être que non. Et peut-être que c'est mieux comme ça. J'ai vendu mon âme à une sirène. Mais en faisant ça, j'ai acheté une éternité de paix pour mon fils. Et quand je flotte dans ce silence bleu infini, je me dis que, peut-être, ce n'était pas un si mauvais pacte, finalement. L'amour d'un père ne se mesure pas à sa présence, mais à l'étendue de son sacrifice. Et le mien est aussi vaste et profond que l'océan lui-même. Voilà une histoire qui explore les limites du sacrifice. Pensez-vous que le pêcheur a fait le bon choix? Quel prix seriez-vous prêt à payer pour ceux que vous aimez? J'ai hâte de lire vos réflexions dans les commentaires. Si ce voyage dans les profondeurs des mythes et des émotions vous a touché, n'oubliez pas de laisser un pouce bleu et de vous abonner pour ne pas manquer nos prochaines histoires. Activer la cloche vous assurera d'être prévenu à chaque fois que nous plongeons dans une nouvelle légende. Merci de m'avoir écouté.